benar-benar mengimani apa yang telah terjadi daripada peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin hanya itu saja sambutan daripada ulun selaku perwakilan daripada panitia Masjid Al-Inayah. Mohon ampun dan maaf yang sebesar-besarnya, yang sedalam-dalamnya, jikalau ada salah dan khilaf di dalam penyampaian ulun. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Baiklah, kita memasuki acara yang keempat, yaitu ceramah inti ataupun ceramah agama yang akan disampaikan oleh Al-Habib Muhammad Anis Balghais dari Alalak. Kepada beliau dipersilahkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang di luar kada menjawab salam ulun. Salam adalah sesuatu doa. Yang menjawab salam ulun doakan mudah-mudahan hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buah himpalam, buah tomat. Yang menjawab salam mudah-mudahan semuanya mendapat syafaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli siddiqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli wa sallim alaihi. Miftahi babir rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa wafiqna ila siratikal mustaqim. Wa afina wa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunatan lillahi ta'ala. Yang sama-sama kita muliakan, kita cintai, kita hormati seluruh para habaib kita di mana pun berada, dan juga yang sama-sama kita muliakan dan yang kita cintai seluruh para alim ulama kita, guru-guru kita di mana pun berada, wabil khusus di tempat yang mulia ini, dan yang terlebih khusus kepada al-mukarramun wal muhtaramun, yaitu guru Kiai Haji Fahmi. Masya Allah, haji sudah pian lah. Haji Fahmi. Balum, mudah-mudahan sidin naik haji. Dan guru, banyak pang guru sini. Ada guru siapa nih di sini? Nih, sini guru siapa nih? Guru Badan. Madan. Ramadan. Nah, guru Madan, guru Ramadan. Pian guru siapa jua? Banyak guru-guru yang hadir di sini yang mungkin tidak bisa ulun sebutkan nama beliau satu per satu, namun tidak mengurangi rasa hormat, rasa ta'zim, rasa taat ulun kepada pian-pian berataan. Kita doakan kepada para habaib kita, guru-guru kita, semoga mereka dipanjangkan umur, sehat di dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Yang sama-sama kita hormati seluruh aparatur pemerintah, wabil khusus kepada Bapak Pembakal kita, Pembakal desa apa ngarannya ini, Pak? Anjir Serapat Muara, Muara Satu, yaitu kepada Bapak Guru Kasyful Anwar. Masya Allah, tabarakallah. Kita doakan juga sidin, mudah-mudahan sidin panjang umur, sehat, dimudahkan segala urusan sidin, kabul segala hajat-hajat sidin. Amin ya Rabbal. Yang ulun hormati dan yang ulun cintai, seluruh lapisan masyarakat, tetuha-tuha masyarakat, hadirin wal hadirat, mustami'in mustami'at, mukminin mukminat, yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu dan senantiasa merahmati kita. Amin. Yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu dan senantiasa memberkahi kita. Amin. Yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu dan senantiasa menyayangi dan mencintai kita. Amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, wa syukurillah. Tidak ada kata yang pantas terucap pada saat ini terkecuali kata puji syukur yang mendalam ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah memberikan nikmat kepada kita, yang mana nikmat itu masih kita rasakan di dalam hidup dan kehidupan kita sehari-hari. Allah masih memberikan nikmat umur, alhamdulillah. Allah masih memberikan nikmat sehat wal afiyah, alhamdulillah. Allah masih memberikan nikmat lapang waktu kita, alhamdulillah, sehingga kita dapat berkumpul bersama-sama di tempat yang mulia, di waktu yang mulia, di bulan yang mulia, berkumpul kita di acara yang mulia. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini menjadikan sebab dan alasan seluruh dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin, muslimat di mana pun berada, mudah-mudahan mereka mendapat keampunan Allah, mendapatkan pertolongan Rasulullah, mendapatkan syafaat baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Salawat serta salam tercurah selalu keharibaan junjungan kita, Sayyidil wujud wa imami kulli mawjud, pemimpin umat, penyelamat umat, pemberi syafaat dunia sampai akhirat, ialah junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, beserta para sahabat, karabat, istri, zuriat dan keturunannya, dan orang yang selalu mengikuti jejak langkah beliau dari zaman dahulu, sekarang, ila yaumil qiyamah. Terima kasih ulun ucapkan kepada panitia pelaksana peringatan Isra wal Mi'raj junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam yang sudah menyuruh ulun untuk datang ke acara yang mulia ini dan juga menyuruh ulun untuk menyampaikan mau'izatun hasanah atau nasihat-nasihat yang baik. Mudah-mudahan ini bermanfaat bagi ulun dan kita semua yang hadir. Amin ya rabbal. Hadirin wal hadirat, mustami'in mustami'at yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak terasa pada hari ini kita sudah memasuki hari yang ke-29 daripada bulan Rajab. Dari awal Rajab kemarin sampai 29 ini, telinga kita selalu dan senantiasa diperdengarkan oleh Allah cerita indahnya Baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cerita indahnya seorang wali min auliyaillahi ta'ala. Cerita bagaimana Allah memuliakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Dari awal Rajab sampai ini, telinga kita sering mendengar cerita indah manisnya Baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Apa yang disampaikan para habaib kita, apa yang disampaikan guru-guru kita, mudah-mudahan itu kawa kita amalkan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal. Cerita Isra Mi'raj mulai zaman bahari, Pak ai, Bu ai, cerita itu kaitu pang sudah. Kada barubah-rubah. Dan cerita Isra Mi'raj ini Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam surah Al-Isra juz 15. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah menjalankan hamba-Nya di waktu malam. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Cerita itu mulai zaman kita kadada sampai kita ni ada, kada bakalan berubah. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya di waktu malam dari Masjid Makkah ke Masjid Palestina. Terus Baginda Rasul naik ke langit pertama, bertemu dengan Nabi Adam. Langit kedua, bertemu dengan Nabi Isa bin Maryam. Terus lagi naik ke langit ketiga, keempat, kelima, keenam, bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Naik lagi ke langit ketujuh, bertemu dengan Nabi Ibrahim. Terus ke Sidratil Muntaha dan Mustawa. Di situlah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima perintah dari Allah untuk mengerjakan salat yang asalnya 50 waktu menjadi lima waktu. Lalu ada orang yang betakun, berarti ja Allah Ta'ala tu di atas kah? Nah, kan Nabi nih ke atas. Nih, berarti ja Allah Ta'ala tu di atas kah? Itu pikiran orang nang awam. Coba kita tarik pulang kisahnya mulai bawah. Mulai Makkah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Maha suci Allah yang telah menjalankan hamba-Nya di waktu malam. Kalau pian menganggap Allah itu di atas, Terus yang menjalankan Rasulullah di bawah tu siapa? Nah, itu pahamannya. Mulai nang Makkah tadi nih. Nah, itu harus paham kita. Kalaunya Rasulullah itu ke atas sana tadi, kisahnya tadi, bukannya Allah Ta'ala itu di atas. Kita kan belajar tauhid nih. Belajar tauhid. Ujar guru-guru kita, terutama Abah Haji Guru Zuhdi. Allah Ta'ala itu, Pak ai, Bu ai, di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, di luar kada, di dalam kada. Pokoknya Allah Ta'ala tu ada. Itu keyakinan kita sudah. Bukti Allah Ta'ala tu ada apa? Nina nang ada nini berataan. Ini bukti Allah Ta'ala ada. Tuh tandanya keyakinan. Mun pian maadahakan Allah Ta'ala tu di atas, batampat ngarannya. Nah, itu bahasa tauhid. Harus tahu dulu kita belajar supaya ni nah maasah keyakinan kita. Allah Ta'ala tu pokoknya ada, Bu ai, bahkan dekat. Lebih dekat daripada hitam dan putihnya mata kita. Pokoknya ada, yakin ja pian. Nah, itulah. Lalu terus pang baapa jar Rasulullah di atas sana dipanggil oleh Allah. Kisah cerita itu kan, itu menandakan betapa tingginya kemuliaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibandingkan dengan nabi-nabi yang lain. Itu tuh untungnya kita beisi Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Umat Nabi Muhammad adalah umat yang semuanya masuk ke dalam surga. Amin ya rabbal. Illa man aba, kecuali umatnya yang kada hakun. Lalu ada yang betakon, qala ya Rasulullah, illa man aba tu apa? Orang nang kada hakun, orang nang enggan tu kan apa ya Rasulullah? Orang yang kada taat lawan Allah. Orang yang kada taat kepada Baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah orang yang tidak dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Mudahan kita semuanya masuk ke dalam surga Allah. Baibadah beuntung ai. Jangan amin haja. Amin ya, tapi sembahyang koler. Nah, ini masalahnya. Hadirin wal hadirat, mustami'in mustami'at yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intisari peringatan Isra Mi'raj adalah Baginda Rasul menerima perintah salat lima waktu. Yang mana salat ini kita kerjakan satu hari 21 kali 24 jam lima waktu. Dan ini, Pak ai, Bu ai, adalah kewajiban kita. Yang nang ngaran wajib ini apabila digawi mendapat pahala dan apabila ditinggalkan mendapat dosa. Baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Salat itu adalah tiang agama. Apabila orang itu mengerjakan salat, berarti dia memperkokoh tiang agamanya. Dan apabila seseorang itu meninggalkan salat, maka seseorang itu merobohkan dan meruntuhkan agamanya. Salat ini adalah kewajiban kita, Pak ai. Salat ini adalah kewajiban kita, Bu ai. Kalau diibaratkan jasad, salat ini adalah kepala. Kepala. Dan ibadah-ibadah lain selain salat yang wajib nih adalah nang kaya tangan, nang kaya batis. Nah, poin utamanya salat ini diibaratkan adalah kepala. Pian pasti pernah melihat orang kada bebatis. Hidup aja kalo. Nah, misalnya kurang nih di antara batang tubuh. Pian pernah melihat orang kada betangan? Hidup aja kalo. Pian pernah melihat orang kada betelinga, kada bemata? Hidup aja kalo. Tapi pian pernahlah melihat orang kada bekepala? Kalau ai pembakal ai malam ini ada urang bejalan di Kenoko, oh, Kenoko lah ngaran tadi lah. Kenoko 1. Hah? Anjir Serapat 1. Malam ini bejalan, nah, kada bekepala. Kira-kira napa nang disambatnya? Dantu jar. Ha. Bilanya kada bebatis, kada betangan, masih hidup. Tapi bila kada bekepala pang, hantu. Nah. Tapi pulang nih, Pak Ibu, bebatis kada, betangan kada, kepalanya aja. Apa pulang disambat urang? Hantu jua. Kuyang. Suah lah pian melihat kuyang lah? Kekira soko urang bahari ni pernah melihat kuyang suah. Pian suah lah pembakal? Pian pang ibu-ibu suah lah melihat kuyang lah? Ulun pernah, weh. Pernah ulun. Di waktu itu malam mati lampu. Kaluar ulun masih halus. Melihat tarabang nah. Rambutnya panjang, Bu ai. Maka mangiau, "Bip," jar. Bungul banar urang ini. Bukahnya, ujar urang bahari, bolah bila ada kuyang tu jarnya handak mendatangi urang nang imbah baranak, tapi bujur kadanya kada tahu. Iih, tarabang nah di atas rumah, melihat ulun tuh, apa tuh jar ulun tuh tarabang tuh, rambutnya bejuntaian, hijau lampunya, hijau, model hijau tuh nah. Melihat bukah ulun, masih halus. Ka rumah ulun langsung ja sembahyang ulun tuh. Wah. Jadi jar marhum abah, "Kanapa nak sembahyang lajunya?" "Ulun tadi bah ai melihat hantu bah ai. Melihat kuyang, basa sembahyang," jar sidin. Basa ai pulang. Adanya papa pang, ayu haja sidin, bilanya hantunya ke sini, kena abah menghadapinya. Wah, kaya itu. Kan ngaran kuitan ni kan perlindungan anak-anaknya. Bah, pernah ulun melihat hantu tuh pernah. Melihat urang nang betaring, nah. Suah lah pian melihat betaring? Ulun rancak, Bu ai. Apa tuh betaring? Kucing betaring. Hah? Binatang, ulun kada madah orang mati jadi hantu, kada. Iih, nah. Jadi, salat ini ibaratkan adalah kepala kita. Dan ibadah-ibadah lain seperti kesunnahan, sedekah adalah pelengkap di dalam diri kita. Makanya kita belajar. Sebelum kita mengerjakan salat, Pak ai Bu ai, terlebih dahulu kita belajar masalah berwudu. Karena syarat sah sembahyang, syarat sah salat itu adalah wudu. Apabila wudu kita bujur-bujur sesuai dengan rukunnya, sesuai dengan fikihnya, ada harapan salat kita diterima oleh Allah Subhanahu. Tapi apabila wudu kita ini kada bujur, jangan harapan salat kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baudu dulu kita bujur-bujur. Kaji dulu di wudu tu tentang sunnahnya di mana. Kaji dulu tentang nang wajibnya di mana, makruhnya mana, belajar kita, Pak Ibu. Dan harus, dan ini wajib kita belajar. Makanya kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam sabdanya, "Kun aliman." Hendaklah engkau itu menjadi orang yang alim. Orang nang alim. Kada kawa jadi orang alim au muta'alliman, menjadi orang yang pelajar. Kada kawa jua pelajar karena tuha sudah umur. Nini-nini masuk ke pondok pesantren atau kai-kai masuk ke pondok pesantren, mengalihi urang banar ai. Busia sidin bahiraan. Kayapa membasuh? Kada kawa jua menjadi orang nang alim, orang yang menuntut ilmu, au mustami'an, menjadi yang pendengar. Orang yang penang kaya ini nah mendengarakan. Menjadi orang alim kada mungkin lagi, tuha sudah. Menuntut ilmu kada mungkin lagi jua di pondok pesantren nih. Menjadi pendengar barang. Duduk, dangarakan apa yang disampaikan para habaib. Dangarakan apa yang disampaikan ulama-ulama kita. Kada kawa jua menjadi orang yang pendengar. Au muhibban, cinta kepada orang yang alim. Nah, cinta. Kenapa kita mencintai orang alim, para habaib? Karena mereka mengandung sirnya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wala takun khamisan fatahlik. Dan janganlah engkau menjadi orang yang kelima, maka kamu akan menjadi celaka. Kelima tu apa? Orang alim kada, menuntut ilmu kada, mendangarakan di majelis ilmu duduk hadir kada, mencintai mereka kada, bahkan menyambati. Nah, ini orang nang celaka. Na'udzubillah summa na'udzubillahi min julak alias min jalik. Nah, jangan kaitu buai kita. Makanya kita ini wajib menuntut, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu itu adalah hukumnya wajib, fardu ain. Berarti apabila wajib, lawanannya berdosa. Kan kaitu bahasanya tah. Berarti apabila kita kada menuntut ilmu seumur hidup kita, berarti kita seumur hidup berdosa. Nah, sebelum kita mengerjakan sesuatu amal kebaikan itu, maka didasari dengan ilmu. Al ilmu imamul amal. Ya kalo? Didasari dengan ilmu dulu. Apabila kita beramal kada beilmu, ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada tahu tata caranya, bahapal. Baudu bahapal kaya apa? Basuh muha, imbah basuh muha, basuh batis. Imbah basuh batis, nah, membasuh dahi, nah, bahapal. Nya kada baaturan bahapal. Belajar dulu. Nah, di antara sunat wudu, kita disuruh membasuh tangan, sunnah hukumnya. Memasukkan air ke dalam hidung, sunnah hukumnya. Cuman ujar guru-guru kita jangan gancang. Apabila gancang nang tolong, tolong jar. Lamas. Lamas. Berkumur-kumur hukumnya sunnah. Nah, berkumur-kumur, ya kalo, munnya kawa besikat gigi, mun kada kawa pakai siwak, handak sembahyang nih. Handak menggawi sembahyang kan bebarasih dulu nang kaya sidin tuh. Siwak sidin nah ada di mana-mana, di bawah sidin tarus. Tuh hukumnya sunnah tuh nah. Dan orang nang memakai siwak ini, Pak ai Bu ai, mencerdaskan otak kita, itu padilatnya. Maulah kita ini nyaman bapikir. Nah, siwak sunnah hukumnya. Kaya guru tuh. Insya Allah guru udah kawin lah pian lah. Sudah. Mudahan tambahi lagi ya Allah. Tambah nikmatnya maksud ulun tuh pian nih ai. Nah, habis itu hanyar berwudu ya kalo, apalagi kita bangun guring. Bangun guring ini tangan kita nih kada tahu di mana. Bisa ka wadah surang, bisa ka wadah bini. Kada tahu kita. Bangun guring langsung no menyapu muha, kada tahu pang bakas napa. Nah, jadi kan sunnah dibasuh besabun, itu sunnah hukumnya. Nah, menyala-nyalati kepina ada tahi mata, habis itu sunnah hukumnya. Hanyar berwudu, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari, fardhon lillahi ta'ala, Allahu Akbar, kaitulah. Hanyar membasuh muha. Nah, di mana gugur banyu nih, di mana belajar pian Pak ai Bu ai. Jangan asal-asalan bewudu tuh. Jangan taturut-turutan. Ya, jadi padahakan tuh wudu kakanakan. Wudu kakanakan tuh nya bilanya kawan nang kaitu, nang kaitu jua sorang. Itu ngarannya udu-udu. Mun pian ni tuha sudah barangnya. Tuha-tuha nang kaya kakanakan jua balajar duduk batakon lawan guru-guru kayapa nang wajibnya, kayapa yang sunnahnya, kayapa yang makruhnya belajar. Nah, mambasuh muha nah belajar di dalam kitab Risalatul Muawanah karangan Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Waktu itu ulun belajar lawan Guru Rasid kan di Sabilal. Ulun kan di Sabilal setiap malam Sabtu badampingan lawan Guru Rasid, duduk di higa. Kadang kena ulun ni jadi ya cocontohan sidin lah. Ujar sidin, ulun dua Habib Anis ni ya 11-12 lah. Ujar Guru Rasid, ulun 17, sidin 18 jar sidin kah. Inggih. Tapi ulun ni kalah pang lawan sidin jar, karena ulun kada bajabis, sidin nang bajabis jar. Ha. Nah, jadi gayaan sidin tu rajin. Nah, waktu itu menuntut ilmu jar sidin, apabila kita berwudu, tatkala membasuh muha, hendaklah kita berniat jar sidin. Niatnya apa? Meminta kepada Allah, "Ya Allah, berilah cahaya di wajah ulun." Nah, itu tuh. Berilah ulun, berilah cahaya di wajah. Karena orang nang mukanya bekas kana air udu itu, Pak Abu, nanti di hari kiamat kena bercahaya mukanya. Mudah baginda Rasul meminandui lawan kita. Bakas kana air udu tu wajahnya bercahaya. Gegigapan juga muntai tuh. Begigap-gigap. Ya, ada lah urang Amuntai sini, ada lah? Ada kada? Ada kadada? Gegigap-gigap. Urang Amuntai itu kada bisa menyambat eh. Tapi bilanya mangaji pian luar biasa. Yang menyambati keluarga tuh anaknya ngarannya Erna. Jur nang anu, ujar nang mama, abahmu liir jar. Mamamu lihnak jar han. Nya kan orang-orang Amuntai itu kan kaya itu kalo. Abahnya nih mengiau abahnya Erna tuh mamamu liir jar. Abahmu linak jar. Urang Amuntai. Belajar kita tuh. Nah, membasuh muha mana sunnahnya? Nang sunnah tuh di mana? Nah, turun banyu, membasuh muha, membasuh tangan, ya kalo, sampai mana batas wajibnya, belajar kita. Sampai siku jar, itu nang wajibnya. Belabih hukumnya sunnah. Kalau terlalu labih, makruh pulang. Nah, membasuh tangan nah, sampai ke kutiak-kutiak sini nah. Kawan di higa guru ai, disapuakan nah, muhanya uma bebau pahit. Bau masam, makruh mah bisa menjadi dosa pulang. Nah, membasuh sebahagian kepala di mana letaknya? Kalau ulun pernah diajarkan almarhum abah. Karena abah ini termasuk orang yang paling dicintai oleh almarhum Guru Saman Mulia. Bahari tuh. Angkatan abah tuh bahari Guru Muhammad Aini Guru Ayan. Kainya Guru Ahmad Barmawi. Bahkan Kai Guru Ahmad Barmawi, Guru Ayan, Guru Aini itu sakalas lawan abah bahari. Sakadudukan. Dan sama nilainya juara satu. Juara satu buhay di Darussalam. Jadi ujar Guru Saman, nyawa Yan ai bakalah haja. Biar Habib nang juara satunya. Han. Jadi riwayat tuh sama. Jadi aja maram abah, kadang abah nisai jar juara satu. Kadang Guru Ayan, orang nang pintar di zaman itu tuh. Banyak ada di Tamban tuh, ada jua di zaman-zaman abah. Guru Wahab kah dulu ada, guru, kada salah dah. Guru-guru tuha. Habis tu kadada lagi pang nang angkatan-angkatan sidin tu kadada lagi. Kalau di Tatah Layap kan Guru Jamal. Habis itu kehabisan sudah, kadada lagi. Kalaunya di Gambut di dalam Guru Abdan. Nah, pimpinan pondok pesantren tuh. Jadi ujar Guru Abdan bahari waktu Darussalam, abah pian tu Bib ai, mulai rumah ke wadah paguruan menuntut ilmu di jalan itu sambil mahapal Alpiyah. Nah, kita tahu Alpiyahnya aja. 1000 bait, buai. Kalau almarhum abah itu Alpiyah hafal, bolak-balik, kawa diacak-acak di dalam hafal barataan. Mun urang tu hafal Alpiyah separu dan paham hafal Alpiyah, Hantang ja pian kitab yang ada seluruh dunia ni kawa dibacanya. Itu separuhnya. Apalagi mun sebigian. Artinya orang nang luar biasa di zaman-zaman itu. Kalau yang tuha-tuha ni kan wahini ya Guru Muas, Guru Masdar itu di bawah dan mereka cerita di bawah daripada Abah. Nah, almarhum Abah ini orang nang termasuk disayangi, dicintai oleh Guru Seman. Kenapa? Karena di waktu itu di keraton, almarhum Abah ini kan nah banyak takumpulan, saking sayangnya paguruan nih. Tinggal membuka kitab ja lagi nah, qalal musannif nih. Ini murid nih, Abah kadada nah, sidin mencari nah mana Habib Salmin nih kadada nih. Kadada. Limbah datang sidin langsung qalal musannif rahimahullahu taala. Artinya saking sayangnya sidin tuh. Tuh ada riwayat. Nah, almarhum Abah ni paguruan sidin yang Syekh Murabbi sidin adalah Guru Saman. Nah, ulun melihat di waktu beudu sidin dan sidin maajari. Yang termasuk sunnah tu ni saya jar sidin basuhan pertama. Beudu nih di awal. Misal membasuh muha, basuh muhanya tiga kali. Nah, hanyar sakali, sakali. Membasuh tangan kaitu jua nah disapu-sapu nah tiga kali. Nah, hanyar sakali, sakali, sakali. Nah, habis itu pulang membasuh sebahagian kepala. Nah, tiga kali banyu anggaplah nah satu, dua, tiga, hanyar sakali, sakali dan seterusnya. Itu nang ulun lihat. Nang sidin memadahi dan itu nang ulun gawi. Itu beudu, beudu. Ada urang pian handak betamu, handak banar di zaman itu betamu lawan Abah Guru Sekumpul. Mulai Banjar bejalan ke Martapura. Saking handaknya nih betamu di zaman itu. Hampai ke Martapura, ditangati urang kan masuk urang besapam. Adalah guru, ada ai, kada kawa diganggu, kawalah satumat banar handak batamu ni, ulun handak banar batamu Abah Guru. Kada kawa, sidin haur, sidin istirahat, dihadangi nah, lawas berjam-jam di waktu itu. Akhirnya dipaksa jua, kada kawa jua, ayu ai, bulik ai nih, hanyar berapa kali langkah, almarhum Abah Guru membuka lawang, plak. Jadi menyambat ajudan sidin, kiau, suruhakan inya tu masuk. Nah, masuk. Besalawar lepes ja nih. Baju biasa, bajalan batis mulai Banjar ke Martapura. Masuk, apa habar? Jar Abah Guru Sekumpul, baik. Apa hajat? Ulun handak batamu pian. Alhamdulillah batamu sudah nah, jar sidin. Napa pulang? Ulun guru ai handak balajar lawan pian. Balajar napa? Ujar guru nih, handak balajar baudu. Hah, jar guru nih. Biasanya jar almarhum guru mun sudah urang ni baduaan lawan aku, urang tu pasti balajar masalah tauhid tasawuf. Ikam balajar masalah udu kanapa? Ujar nang ampun diri, ulun kada bisa. Nah, ning bagusnya urang tu. Mangaku bahwasanya inya tu jahil. Lalu inya mau balajar. Oh, kaitu kah, jar guru. Cuman sebuting guru ai. Ulun minta lajari udu yang mana udu ini dipakai oleh pian. Insya Allah dipakai oleh pian. Diajari oleh guru tu. Diajari guru udu wali. Udu orang soleh. Nah, habis itu jar sidin, sangui sidin duit banyak waktu itu. Guru minta, boleh lagi lah guru. Apa jar guru? Ulun minta baju pian. Wah, guru urangnya pemurah lah. Pacul sidin lah. Nah, sidin sampai ini ada bajunya tuh. Dan urangnya ada masih hidup. Duit banyak nah dibarii nah. Berminggu-minggu kada habis. Nah, habis itu bepasan almarhum guru nih. Ujar almarhum guru, ikam kada usah lagi kena ke sini. Bila ikam handak batakon sesuatu, datangi di Alalak sana aja. Apa jawaban sidin? Sama aja lawan aku. Berarti kan orang dipercayai nih. Lalu cari, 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 tatamu lawan almarhum Abah di waktu itu. Assalamualaikum, salam, nggih, apa habar, baik, mulai mana, mulai Banjar, jar sidin kan. Oh ya kah, apa habar, nih ulun umpat batakun, Bib ai. Bujur ja lah wudu ulun nih. Nah, anu umpat mandangar pang kayapa dulu ja abah kan. Kaini, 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 kaini. Oh, diuraikannya. Jadi ujar abah di mana ikam kulihan? Di wadah guru Ijai Sakumpul. Oh ya kah sidin. Ih kada papa, bagus ja. Anu, kada papa sidin, bagus ja. Kanapa Bib ya? Kada apa. Aku mamakai ngintu jua jar sidin. Nah, aku mamakai nang kaitu jua. Nah, ni udu-udu orang wali nih. Orang-orang soleh. Cuman sebuting aku jar sidin bapadah wan ikam. Ikam jangan heran kena melihat orang di waktu sembahyang Jumat. Rupa urang ni bamacam-macam. Ada nang kaya kambing, ada nang kaya sapi, macam-macam, jangan disambati urang, badiam ja ikam. Gih, dasar terjadi buaya jarinya. Sembahyang Jumat, melihat urang ni macam-macam muha. Cuman nang utuh, nang sempurna ni sedikit aja. Tapi ulun lihat bubuhan pian ni bagus ja pang barataan. Karena ulun mamakai jua kan. Itu ini udunya wali, udu urang soleh ja kaitu. Baluman lagi masalah sembahyangnya lagi. Wah, pian mun ulun uraiakan ngintu kada bahabisan waktunya nih. Cuma ada harinya. Jam 7 jarum panjang dah, jam 7. Nah, atau jam 11.30. Lalu bekisah, oh, Tuhan, Masya Allah. Ini udu wali ini. Urang soleh, almarhum Abah Guru mamakai. Almarhum Abah mamakai. Pian mamakai udu itu komplit sebigian. Ada bacaannya, dari basuh muhanya, basuh tangannya, basuh sininya, sampai habis, sampai nah. Masya Allah, pantas lain. Makanya kita nih jauh banar lawan amal-amal orang wali tu jauh. Mereka orang wali, orang soleh satu kali baamal itu berlipat-lipat digandakan oleh Allah Subhanahu, bahkan tidak bakal tercatat malaikat mencatat. Mun kita sekali ya sekali, Bang. Jauh. Apalagi masalah sholatnya. Almarhum Abah itu pernah ditakoni oleh almarhum Abah Guru Sekumpul. Bib, gih, anu, umpat betakun ulun, Bib ai. Pian sembahyang itu menghadap siapa? Ujar almarhum Abah, menghadap Allah. Mana Allahnya? Menghadap kiblat. Kiblat lah, Bib, dihadapi. Nah, ini jadi pertanyaan nih lawan kita nih. Lalu Abah tu bijak urangnya. Ujar Abah nih, bila urang membari soal pasti tahu jawaban. Ya kalah. Contoh nih, guru nih maajar di At-Tohariyah sepesantren. Ujian, ulangan, sidin pasti maulah soal di rumah. Sidin nih pasti tahu jawaban. Kada mungkin sidin nih kada tahu jawaban. Ya kalau kaya itu kah? Lalu guru nih membari pertanyaan. Terus pang guru kayapa? Nah, lalu dipadahi guru, ujar guru, yang kita hadapi itu adalah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh misalnya sembahyang juhur, sahajaku sembahyang juhur empat rakaat, dimulai dengan takbir, diakhiri dengan salam, ku senghaja menghadap rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi semua gawian yang ada di dalam salat itu rahmat semuanya, Bu. Jakanya kadada kasih sayang Allah, kada kawa kita sembahyang. Nah, maangkat takbir nih, Allah, itu rahmat kasih sayang Allah. Membaca Fatihah, surah, nah, ruku, iktidal, sujud, duduk antara dua sujud, terus berdiri lagi. Itu semuanya rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau orang kada diberi rahmat, kayapa kita maangkat takbir aja kada kawa. Orang setruk kawalah. Nah, kada kawa. Dua, rahmat Allah dan berkah Rasulullah. Karena kasih sayang Allah. Berkat Rasulullah, ilmunya datang daripada baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mulai saat itu, Pak ai, Bu ai, Abah tu bahimat sembahyang. Bahimat, nah, baibadah haja. Manangis sidin. Kenapa? Ujar sidin, aku tuha sudah hanyar ja tahu. Tuha aku sudah. Untung nang anum, jar sidin, nah kawa bahimat, nah, mengejar waktu itu abah. Nah, sholat, sholat tarus sidin. Karena kenapa yo Pak Bu, kita ini mengerjakan sholat tidak pernah merasakan lezat. Tidak pernah merasakan manis. Kenapa? Sebuting jawabnya, karena kita jahil. Jar urang Banjar tu bungul. Jar urang bahasa Indonesia tu bodoh. Jahil lawan ilmu. Iya, gara-gara kada belajar. Lalu kada kawa kita merasakan nikmatnya sholat tu kada kawa. Nikmatnya, manisnya sholat ibadah tu kada kawa. Beda dengan orang-orang soleh. Beda dengan orang-orang wali min auliyaillahi ta'ala. Karena mereka mempunyai ilmu. Maka sholat ini kunci kehidupan kita. Apabila kita mendapat kesulitan, kesusahan, bawa sholat. Nabi pun mengajarkan seperti itu. Nabi mendapat kesulitan, kesusahan, Nabi sholat dua rakaat. Nah, menghadap Allah. Kenapa hidup kita susah? Kenapa hidup kita sulit? Karena kita jauh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus bagaimana kita supaya dekat dengan Allah? Yaitu kita beribadah kepada Allah Subhanahu. Orang salat berarti orang itu ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila orang kada salat, berarti orang itu sama halnya memutus hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belajar kita, Bu ai. Mulai udunya belajar, salatnya, insya Allah pian kalau pian bujur-bujur belajar, pian kena merasakan lezat dan manisnya yang pian kerjakan itu. Sembahyang, coba itihi almarhum Guru Sekumpul, pian bila pernah mendengar tu lah. Udunya bujur. Salatnya tadi, sahajaku sembahyang juhur misalnya, atau sahajaku sembahyang maghrib, tiga rakaat dimulai dengan takbir, diakhiri dengan salam, ku sengaja menghadap rahmat Allah Subhanahu, hanya usalli faradal maghribi salasa mustaqbilal kiblati imaman lillahi ta'ala, misal. Allahu Akbar. Ndak ada lagi yang dipikirakan. Doa iftitah, hanyar Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Nyaman, weh. Karena kadada yang dipikirakan lagi. Mun kita kada belajar, ilmu kadada. Allahu Akbar. Payu jua kah jualanku ni. Aduh, ini hidup ya Allah. Satumat lagi keriditan bayar. Kendaraan parak ditarik urang. Nah, tu kita, weh. Jauh kita lawan orang-orang soleh. Wali-wali, mudahan kita kawa belajar. Jangan supan ulun bipe tuha dah, supan ulun belajar, jangan. Sini banyak ja guru-guru. Betakun pian guru, lajari ulun tentang sholat, tentang udu. Ngini gin dahulu nah, digutak-gutak. Ya Allah, digutak-gutak. Nah, dimasukakan dulu nah, digutak-gutak. Insya Allah nyaman aja. Nah, jadi diulang-ulangi, lancar kaji karena diuli tu pang papadah-padah guru kita bahari. Mudah-mudahan ada manfaat. Mudah-mudahan dengan barokah kita berkumpul di perkumpulan yang mulia ini, Allah berkahi kehidupan kita. Allah berkahi hari-hari kita. Allah berkahi waktu-waktu kita. Dan mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di perkumpulan yang mulia ini, Allah selamatkan kita dunia sampai akhirah. Tidak dimatikan kita di dalam dunia yang fana ini, kecuali mati dalam keadaan iman, mati dalam keadaan Islam, dalam kubur tidak mendapat siksa, padang mahsyar tidak mendapat adab. Amin, amin, ya rabbal. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha. Jikalau ada perkataan ulun yang kurang, yang salah, sekali lagi ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha. Billah taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada Yang Mulia Al-Habib Muhammad Anis yang telah menyampaikan isi ceramah agamanya, yang mana pada inti daripada perjalanan Isra wal Mi'raj